El pecado de Leo no es una condena, sino una fuerza que encierra la paradoja de su propia grandeza. Bajo el fuego eterno del sol, este signo carga con un brillo tan intenso que a veces puede confundirse con exceso, con arrogancia, con un orgullo que no admite sombras. Pero ese mismo orgullo es el que sostiene la llama de su destino, es el motor que lo impulsa a no aceptar una vida a medias, a no conformarse con lo pequeño, a no rebajar su esencia divina a lo terrenal sin luchar antes por dejar una huella. Su pecado, visto desde la mirada de los dioses, no es un error sino una prueba, una carga sagrada que purifica y eleva, porque solo quien arde demasiado puede iluminar a otros en medio de la oscuridad. El exceso de Leo es su manera de recordarle al mundo que existe algo más allá de lo común. Cuando se expone con valentía y busca reconocimiento, no es simple vanidad, sino un reflejo de la fuerza solar que lo habita, la misma que lo obliga a expandirse más allá de los límites. El pecado del ego no es otra cosa que la manifestación de su hambre de trascendencia, de su deseo de que lo eterno lo toque y lo reconozca. Allí donde otros callan, Leo habla con voz de trueno, donde otros se encogen, Leo se expande, donde otros temen mostrar su ser, Leo se exhibe como un estandarte vivo de la autenticidad. Ese aparente pecado de querer brillar es en realidad el sacrificio de cargar con el peso de la visibilidad. No todos nacen para soportar la luz que expone cada sombra, cada debilidad, cada crítica. Leo, en cambio, lleva esa cruz con el corazón en llamas, porque su destino es arder para ser faro. Si parece altivo, es porque sabe que para liderar debe creer en sí mismo incluso cuando el mundo duda. Si parece exigente, es porque la mediocridad no le basta, porque dentro de él habita la certeza de que su alma es hija del sol y debe aspirar siempre al cenit. El pecado de Leo es la soberbia de no aceptar cadenas, de querer ser libre incluso de la mirada del destino. Es la rebeldía de un espíritu que no se conforma con sobrevivir, que exige vivir en grande, amar en grande, soñar en grande. Y aunque ese impulso pueda parecer excesivo, en realidad es la manera en que el universo lo utiliza para abrir caminos, para recordar que la vida sin pasión es un eco apagado. Su fuego es la chispa que sacude a los demás, el rugido que despierta corazones dormidos. Desde una visión positiva, ese pecado no destruye, sino que construye. Porque en cada exceso de Leo hay una lección de autenticidad, en cada acto de orgullo hay una semilla de autoafirmación que inspira a quienes lo rodean a creer en sí mismos. El universo no le dio a Leo el don de la humildad sumisa, sino la misión de encarnar la majestad, de recordarle al hombre que dentro de sí existe un rey, un creador, un conquistador. Su pecado, por tanto, es el espejo que muestra a los demás la posibilidad de engrandecerse, de no temer a la propia luz. El orgullo leonino se convierte en virtud cuando se entiende como amor propio llevado al extremo, como el reconocimiento de que la vida es un escenario y que cada ser humano tiene derecho a ocupar su lugar en él sin pedir disculpas por existir. El pecado de querer ser admirado se transforma en un acto sagrado cuando lo que Leo busca no es solo la atención, sino el acto divino de conectar su fuego con el alma de los demás, de despertar en ellos la emoción, el entusiasmo, la fe. El universo necesitaba un signo que recordara la importancia de la dignidad, y por eso le entregó a Leo el don y la carga de su pecado. No es un error, es un pacto cósmico, cargar con la vanidad para convertirla en orgullo noble, soportar la soberbia para transformarla en liderazgo, abrazar el deseo de brillo para convertirlo en inspiración. Así, su aparente exceso se convierte en motor de evolución, en la energía que impulsa a la humanidad hacia el descubrimiento de su propio poder. En la alquimia del espíritu, el pecado de Leo es oro en bruto, una llama indomable que necesita ser pulida para transformarse en la antorcha que guía. La soberbia que otros critican es el recordatorio de que la grandeza existe en quien se atreve a reclamarla. La vanidad que otros señalan es el reflejo del amor profundo que este signo tiene por la vida y por sí mismo, amor que irradia hacia los demás como el calor del sol. El pecado de Leo no es condena, es destino. Es la forma en que la creación le dio un fuego tan intenso que debía aprender a dominarlo para no consumirse. En esa lucha entre el exceso y la moderación, entre el orgullo y la humildad, entre la vanidad y la autenticidad, reside la epopeya de un signo que no vino a ser pequeño, sino a demostrar que incluso el pecado puede ser la semilla de la gloria. Porque al final, lo que para otros es falta, para Leo es fuerza, y lo que parece debilidad, en realidad es el arma con la que conquista su lugar en el universo. El pecado de Leo, visto desde la mirada profunda de la astrología, encierra una dimensión aún más vasta de la que se percibe a simple vista. Es el peso del sol reflejado en un alma humana, el brillo cósmico atrapado en un corazón que late con ansias de inmortalidad. Se habla siempre de su orgullo y de su deseo de reconocimiento,
pero poco se comprende que detrás de ese ardor no existe solo vanidad, sino un eco ancestral que lo conecta con las fuerzas primordiales de la creación. Leo no busca ser admirado por capricho, busca perpetuar en la memoria colectiva el fuego de la vida misma. Es el emisario del astro rey, y su pecado es el exceso de ese mandato, la incapacidad de apagarse, la imposibilidad de ser discreto cuando su misión es encender. El lado luminoso de esa aparente falta está en que Leo, con su exceso, rompe con la inercia del mundo. Allí donde todo parece hundirse en la rutina, él sacude las estructuras con su presencia, recordando que la vida es espectáculo, rito y celebración. No es que no sepa ser humilde, es que su humildad toma otra forma, no se esconde, sino que se entrega sin miedo a ser visto, mostrando su fuerza y su vulnerabilidad en igual medida. Su pecado, entonces, es ser demasiado humano y demasiado divino al mismo tiempo, un ser que no encuentra un punto medio porque su esencia no nació para la medianía. Se acusa a Leo de querer dominar, pero en el fondo lo que busca es despertar en los demás la misma chispa que arde en él. Su liderazgo no es una imposición, es un llamado. Y si parece imponente es porque su naturaleza solar no puede apagarse, si parece excesivo es porque su alma necesita irradiar hasta los confines, aun cuando ese resplandor queme. El pecado se convierte en virtud cuando se entiende que su brillo no es solo suyo, que su ego inflado es la forma en que la vida se asegura de que alguien cargue con la antorcha de la inspiración, alguien que recuerde a los demás que el mundo puede transformarse cuando se vive con grandeza. El pecado de Leo también se manifiesta en la pasión desbordada con que se entrega a todo. Ama como si el universo terminara mañana, defiende lo que cree como si su rugido pudiera estremecer los cielos, lucha como si estuviera destinado a conquistar reinos invisibles. Esa intensidad puede parecer peligrosa, pero en realidad es un acto de fidelidad a sí mismo, un pacto que nunca traiciona. Su aparente exceso es el recordatorio de que la vida no se vive con medias tintas, de que la grandeza no nace de la moderación sino del riesgo de entregarse por completo. En la balanza del cosmos, el pecado de Leo es también un acto de valentía. Porque pocos se atreven a mostrar su fuego con tanta claridad, pocos soportan el peso de la mirada constante, pocos aceptan ser el centro de un escenario sin miedo a ser juzgados. Su aparente vanidad es en realidad coraje, la osadía de mostrarse tal como es sin pedir permiso. En ese gesto, Leo revela el aspecto más profundo de su pecado, la incapacidad de fingir ser pequeño cuando el universo lo creó con el alma de un gigante. Lo no mencionado de su aparente soberbia es que, en el fondo, no es un defecto individual, sino un servicio colectivo. El universo necesita un signo que encarne la grandeza visible, que recuerde la dignidad, que enseñe a los demás que no hay vergüenza en amar la propia esencia. Si otros pecan de esconderse, Leo peca de mostrarse, si otros pecan de conformismo, Leo peca de ambición, si otros pecan de frialdad, Leo peca de pasión. En esas faltas está su redención, porque lo que parece exceso es el equilibrio que el cosmos necesita para no apagarse en la medianía. La épica de su pecado es también su desafío, aprender a gobernar el fuego sin sofocar, aprender a brillar sin enceguecer, aprender a rugir sin silenciar. Pero incluso en el desborde, su esencia sigue siendo sagrada. El sol no pide disculpas por amanecer cada día, tampoco Leo debe pedir perdón por irradiar. En ese exceso radica su fuerza, en esa desmesura habita el recordatorio de que lo divino nunca se expresa en lo mínimo, sino en lo majestuoso. El pecado de Leo es la prueba de que incluso lo que se llama defecto puede ser motor de vida. Es la paradoja que revela que el exceso de luz puede generar sombras, pero también que esas sombras son necesarias para que otros comprendan la fuerza del resplandor. Y es allí donde se entiende la verdad profunda, que el pecado de Leo no es condena, es destino glorioso, es el precio de portar la llama eterna en un cuerpo humano, es la carga y al mismo tiempo la gloria de ser hijo del sol. El pecado de Leo, contemplado desde una mirada más profunda, también habita en su relación con el tiempo y la eternidad. No se conforma con vivir como un instante pasajero, porque su espíritu solar lo empuja a dejar huellas que trasciendan la fugacidad de los días. Allí se revela otro matiz de lo que suele ser interpretado como soberbia, la necesidad de inmortalizar cada gesto, cada victoria, cada emoción. No se trata de vanidad, sino de un diálogo secreto con la posteridad, como si supiera que su fuego no pertenece únicamente a su momento presente, sino que debe iluminar también a quienes vendrán después. Ese impulso de querer ser recordado lo convierte en un constructor de memoria, en alguien que lucha contra la oscuridad del olvido, transformando lo efímero en símbolo. El pecado de Leo también se muestra en la dificultad de aceptar la sombra. El hijo del sol se resiste a los rincones oscuros, a lo que apaga su brillo,
a lo que lo obliga a reconocerse vulnerable. Esa resistencia, que algunos llaman orgullo, es en realidad el eco de su esencia luminosa, la incapacidad de conciliar con lo que no vibra en su frecuencia. Pero incluso esa aparente debilidad encierra grandeza, porque es precisamente en el contraste con las sombras donde su luz se vuelve más intensa. Leo, al rechazar lo gris, despierta en los demás la necesidad de buscar lo dorado, de salir del escondite y reclamar lo que la vida tiene de majestuoso. Existe además un matiz sacrificial en su pecado. Al cargar con la necesidad de brillar, Leo asume la soledad que conlleva ser diferente. No todos soportan la intensidad de su fuego, y a veces esa llama, en lugar de atraer, intimida o aleja. Pero Leo acepta esa carga porque su misión no es ser comprendido por todos, sino encender a aquellos que están preparados para recibir su calor. Su pecado, entonces, es también un sacrificio, la renuncia a la comodidad de la discreción para abrazar la responsabilidad de la grandeza. Y en esa renuncia se revela su verdadero heroísmo. El exceso de Leo no solo se manifiesta en su carácter, sino en su manera de soñar. Su imaginación no se conforma con pequeñas metas, visualiza reinos enteros, construye escenarios donde todo es posible, imagina conquistas que para otros parecen imposibles. Ese desmesurado deseo de expansión puede parecer un error a ojos de quienes se limitan a lo tangible, pero es en realidad la semilla de toda transformación. Sin el pecado de soñar demasiado grande, el mundo permanecería estancado en lo pequeño. Leo, con su exceso visionario, abre las puertas a lo que aún no existe, mostrando que la creación siempre comienza con un acto de osadía. En su pecado también se encuentra el arte de inspirar. Leo no solo quiere ser admirado por sí mismo, quiere que su resplandor despierte en otros la chispa de la fe en su propio poder. Cuando se muestra con desbordada seguridad, cuando se niega a esconderse, está enseñando de manera implícita que cada ser humano puede reclamar su espacio, que cada alma tiene derecho a brillar. El pecado de su ego, que en apariencia lo centra todo en su figura, termina siendo un espejo para los demás, una invitación a descubrir la realeza escondida en su interior. Hay también un aspecto cósmico que rara vez se menciona. Leo encarna el fuego fijo, el que no se mueve ni se dispersa, sino que arde con firmeza en un mismo punto. Esa constancia puede convertirse en testarudez, en incapacidad de ceder o de reconocer límites, y sin embargo allí radica su grandeza. El pecado de no ceder fácilmente es el mismo que lo convierte en guardián del ideal, en protector de lo sagrado, en alguien que sostiene su visión incluso cuando todo alrededor flaquea. Ese exceso de firmeza, que puede parecer rigidez, es también la columna que evita que el mundo caiga en la desidia. La astrología revela que cada pecado es, en verdad, una máscara de una virtud superior. En Leo, lo que se ve como arrogancia es una manifestación imperfecta de la autoafirmación divina, lo que parece vanidad es un eco terrenal del amor universal que el sol siente por su propia creación, lo que se interpreta como ambición desmedida es en realidad la voz del destino que lo empuja a conquistar no por codicia, sino por expansión de la vida misma. Así, su pecado no lo rebaja, sino que lo eleva, pues lo obliga a lidiar con su propia intensidad, a aprender a gobernar lo que otros no se atreverían siquiera a despertar. En el trasfondo épico de su ser, el pecado de Leo se convierte en la prueba que lo forja como héroe. Los mitos siempre han mostrado que quienes poseen dones divinos cargan con el riesgo del exceso. Prometeo robó el fuego, Ícaro voló demasiado cerca del sol, Aquiles se dejó arrastrar por su furia. Leo hereda esa misma condición, la de estar marcado por un brillo que puede ser su gloria y su herida. Pero precisamente en ese riesgo se encuentra su grandeza, porque no teme caminar por el filo de su propia intensidad, sabiendo que es mejor arder y dejar huella que apagarse en la insignificancia. El pecado de Leo, al final, no es otra cosa que la confirmación de su naturaleza solar. Es el precio que paga por llevar dentro de sí un fragmento del fuego eterno, por ser emisario de la grandeza cósmica en un mundo donde lo pequeño domina. Es exceso y desafío, es carga y redención, es el rugido que anuncia que la vida debe vivirse con pasión, con osadía, con un amor propio que no pide permiso. Y en esa aparente falta, en ese exceso de fuego, Leo cumple con la misión que le asignaron los cielos, ser la llama que nunca se apaga, aunque a veces queme, aunque a veces incomode, aunque a veces parezca demasiado. Porque en esa desmesura está la prueba de que lo divino habita en lo humano, y de que incluso el pecado puede ser un camino hacia la gloria. El pecado de Leo también guarda una raíz ancestral que se vincula con la memoria de los primeros reyes solares, aquellos héroes que en los relatos míticos cargaban sobre sus hombros no solo su propio destino, sino el de sus pueblos.
Desde una mirada astrológica, Leo porta la energía del Sol en su estado más puro, un fuego creador que no sabe de medias medidas ni de discretas apariciones. Esa fuerza, cuando desborda, se convierte en lo que otros llaman pecado, la incapacidad de ocultarse, la tendencia a querer ocupar siempre el centro, la pasión por ser visto y reconocido. Pero lo que parece exceso no es más que la fidelidad de Leo a su linaje cósmico, el deber de encarnar la nobleza visible para recordar que la vida misma es un acto de grandeza. Se suele hablar de la arrogancia leonina, pero raras veces se menciona que en ese aparente defecto hay una forma de inocencia. Leo no presume por cálculo, presume porque confía con absoluta pureza en su luz interior. Es un pecado sin malicia, un exceso nacido del convencimiento de que su fuego es auténtico y merece ser compartido. En esa transparencia radica su fuerza. Leo no oculta lo que es, no se disfraza de humildad falsa, no se reduce para agradar. Su pecado es no saber camuflarse, pero ese mismo rasgo lo convierte en un estandarte de autenticidad en un mundo donde muchos se diluyen para no incomodar. Otro aspecto poco explorado es el vínculo de su pecado con el poder de la creación artística. El fuego de Leo no solo es llama que ilumina, también es chispa que engendra belleza. Su necesidad de mostrarse, de expresarse, de brillar, lo convierte en creador de mundos, en artista del destino. El exceso de querer dejar huella se transforma en canciones, gestos, obras, legados que trascienden el tiempo. El pecado de la vanidad se convierte en semilla de eternidad, porque sin esa urgencia de ser visto no existiría la fuerza que lo lleva a construir lo memorable. También se encuentra en Leo un pecado ligado a la intensidad emocional. Su fuego no le permite amar a medias ni entregarse con tibieza. Cuando se enamora lo hace con un ardor que consume, cuando se compromete lo hace con una lealtad que arde, cuando lucha lo hace con una pasión que no conoce freno. Esa intensidad, que puede parecer un exceso peligroso, es en realidad la esencia de su virtud, porque convierte cada experiencia en algo épico, en un relato digno de ser recordado. El pecado de Leo es no poder ser moderado, pero esa desmesura es la que hace que su vida nunca sea una sombra gris, sino un lienzo lleno de colores vivos y fulgurantes. En su pecado también se oculta una gran responsabilidad espiritual. Leo no solo brilla para sí mismo, sino que con su resplandor ilumina a quienes lo rodean. Ser el sol implica cargar con la misión de dar calor y vida a los demás, aun cuando esa entrega lo agote. El pecado de querer ser indispensable es, en el fondo, un acto de servicio, porque Leo no soporta la idea de que su fuego sea inútil. Su orgullo lo lleva a sostener el papel de protector, de guía, de líder, aunque en su interior sepa que ese papel conlleva soledad y desgaste. Ese pecado de querer estar siempre en la cúspide es también un sacrificio silencioso, porque le impide descansar en la comodidad de lo común. Hay además una conexión entre el pecado de Leo y la dimensión cósmica del fuego fijo que lo rige. Ese fuego no se apaga ni se mueve, se mantiene firme en su lugar, estable, inquebrantable. Lo que otros llaman terquedad o rigidez es, en verdad, el reflejo de su misión de sostener lo que es sagrado. Leo peca de obstinado, pero gracias a esa obstinación mantiene encendida la llama de los ideales, protege los valores que otros abandonarían, resguarda la dignidad como si fuera un tesoro inviolable. Ese exceso es también una virtud, porque sin su intransigencia la llama del honor se apagaría en medio de las concesiones del mundo. En un plano más profundo, el pecado de Leo se relaciona con su diálogo con los dioses. Como signo solar, vive con la sensación de que algo en él pertenece a lo divino, y su error radica en querer que todos lo reconozcan. Pero en esa necesidad de reconocimiento se esconde un anhelo más grande, el deseo de ser validado por el mismo cosmos, de ser visto por el universo como digno de la chispa que le fue entregada. El pecado del ego no es un simple capricho humano, es un clamor del alma que busca reencontrarse con su origen sagrado. Desde una perspectiva épica, el pecado de Leo es la prueba que lo convierte en héroe de sí mismo. Cada vez que se excede en orgullo, cada vez que su fuego abruma, cada vez que su deseo de brillo lo pone en riesgo, en realidad está atravesando las batallas que lo forjan. Como los héroes míticos que caían por sus excesos pero renacían más sabios, Leo necesita vivir su pecado para transformarlo en sabiduría. Su historia es la de quien aprende que la luz no necesita ser demostrada, pero que en el proceso de demostrarla inspira a otros a encender la suya. El pecado de Leo es, en última instancia, el recordatorio de que incluso lo que se juzga como exceso puede ser el instrumento del destino. Lo que parece arrogancia es en verdad el lenguaje de la grandeza, lo que parece vanidad es el reflejo de la pasión por la vida, lo que parece ambición es la fuerza que impulsa la evolución.
En esa paradoja se esconde su grandeza, ser demasiado para algunos, pero ser justo lo necesario para el universo que lo creó como hijo del sol. Su pecado es su don disfrazado, su prueba y su legado, la llama que nunca dejará de arder aunque muchos intenten apagarla con críticas o dudas. Porque su misión no es ser discreto, sino ser eterno. El pecado de Leo guarda un trasfondo aún más profundo cuando se observa su naturaleza en relación con la rueda zodiacal. El Sol, regente de este signo, es el único astro que no gira alrededor de otro, y en esa condición se encierra el secreto de su exceso. Leo hereda la misión de ser centro, de ser eje, de ser punto fijo alrededor del cual otros encuentran dirección, y esa posición inevitablemente lo conduce a ser acusado de orgullo. Pero ese orgullo es el precio de portar la centralidad del cosmos en su alma, la necesidad de sostenerse en el trono incluso cuando el peso de la mirada de todos recae sobre él. Su pecado, entonces, es consecuencia de un mandato astral que lo obliga a ocupar un lugar que otros no podrían soportar sin quebrarse. Se suele hablar de la vanidad de Leo como un defecto, pero rara vez se comprende que esa vanidad nace de una profunda consciencia de lo sagrado que habita en sí mismo. No es simple deseo de brillar, es reverencia hacia la chispa divina que lo constituye. Si se muestra con orgullo es porque reconoce que negar la luz sería una traición a la vida que lo atraviesa. Su pecado es, en verdad, fidelidad a su esencia. Esa aparente arrogancia no es desprecio hacia los demás, sino una afirmación de su propia divinidad, un recordatorio de que cada ser humano puede también encontrar dentro de sí una realeza interior. Hay un aspecto del pecado de Leo que se enlaza con su relación con el destino colectivo. En el ar del fuego de la representación, la necesidad de convertirse en símbolo, de cargar sobre su propia identidad la fuerza de un linaje, de una comunidad, de una época. Su pecado es querer encarnar demasiado, asumir más de lo que le corresponde, expandir su figura hasta convertirse en estandarte. Ese exceso puede consumirlo, pero también lo convierte en punto de inspiración. Cuando Leo peca de querer abarcarlo todo, en realidad está respondiendo a la voz del cosmos que le susurra que él no es solo un individuo, sino un canal por el cual se manifiesta lo grandioso. El pecado leonino también se manifiesta en la intensidad con la que busca la eternidad en el instante. Su alma no tolera lo pasajero, no soporta lo que muere sin dejar huella. Necesita que cada gesto tenga resonancia, que cada palabra sea un rugido que permanezca, que cada acto se grabe como un mito en la memoria del tiempo. Esa incapacidad de vivir lo efímero con ligereza es lo que muchos ven como exceso, pero en realidad es una misión espiritual, rescatar la grandeza escondida en lo cotidiano, elevar cada instante a categoría de eternidad. Su pecado es transformar lo simple en grandioso, pero precisamente en ello está su virtud, porque gracias a su fuego los demás descubren que incluso los días comunes pueden contener épica. En la dimensión más íntima, el pecado de Leo se revela en su vulnerabilidad oculta. Detrás del orgullo que lo reviste existe un corazón que late con una sensibilidad ardiente, que teme ser ignorado o apagado. Ese miedo, que se disfraza de soberbia, es en realidad el reflejo de su necesidad de conexión. Su pecado es no poder admitir esa fragilidad y convertirla en rugido, pero ese rugido protege la ternura que lo habita. En esa contradicción reside su grandeza, porque muestra que incluso el exceso esconde un amor profundo por la vida y un deseo de ser correspondido. El exceso leonino también se vincula con la fuerza de su voluntad. Cuando fija un propósito, lo persigue con una determinación inquebrantable, y en ese camino puede pecar de obstinación, de no ceder, de no aceptar otra verdad que no sea la suya. Pero esa obstinación no es ceguera, es el reflejo de su fuego fijo, la fuerza cósmica que le impide abandonar su misión. Gracias a esa terquedad, Leo sostiene los ideales cuando otros renuncian, defiende la justicia cuando otros callan, protege el honor cuando otros lo olvidan. Su pecado, por lo tanto, es también un escudo, una coraza que garantiza que la llama de lo sagrado no se apague. Otro aspecto pocas veces mencionado es el carácter ritual de su pecado. Leo no se limita a vivir, dramatiza, magnifica, convierte la existencia en ceremonia. Ese exceso de teatralidad, que a veces se interpreta como exageración, es en realidad un acto de magia solar. Cada gesto suyo, cada palabra cargada de intensidad, cada emoción vivida como un espectáculo, se convierte en invocación, en conjuro que despierta el entusiasmo de quienes lo rodean. Su pecado es no poder ser simple, pero esa imposibilidad es la que lo vuelve capaz de transmutar lo banal en trascendente, de recordar que la vida entera es un escenario donde el alma se revela en su máxima expresión. En el viaje heroico de Leo, su pecado es el monstruo que debe enfrentar, pero también el arma con la que conquista.
Es exceso y es desafío, es sombra y es luz. No hay redención sin enfrentarse a esa llama desbordada, y por eso su historia es siempre la de un héroe que lucha contra su propia magnitud. Sin embargo, la astrología enseña que ese fuego nunca fue puesto en sus manos para destruirlo, sino para templarlo, para que al dominarlo se convierta en un guardián del brillo colectivo. El pecado de Leo no es un error, es la fragua donde se forja su corona. En la escala épica de la existencia, ese pecado es la señal de que incluso lo que parece una caída puede ser el camino hacia la gloria. Lo que otros juzgan como vanidad, Leo lo transforma en dignidad, lo que parece ambición, él lo convierte en inspiración, lo que se acusa como soberbia, se revela como fuerza para levantar la cabeza incluso en medio de la adversidad. Ese fuego que desborda no es condena, es promesa, la promesa de que mientras el sol exista, Leo será su reflejo humano, un recordatorio viviente de que la vida no se creó para ser pequeña, sino para ser grandiosa. El pecado de Leo adquiere una dimensión aún más compleja cuando se lo contempla como portador del arquetipo del héroe solar. No se trata únicamente de su orgullo, su vanidad o su tendencia a buscar reconocimiento, sino de una compulsión más profunda, la de enfrentarse constantemente con el desafío de superar los límites humanos. En el arde la tensión entre lo divino y lo terrenal, entre la grandeza del sol que lo gobierna y la fragilidad del cuerpo que lo contiene. Ese desajuste cósmico es lo que da lugar a su exceso, a esa aparente desmesura que, lejos de ser una condena, es una herramienta que lo impulsa a no conformarse jamás. El pecado leonino se manifiesta también en la tentación de querer ser eterno en un mundo transitorio. Mientras los demás aceptan la fugacidad, Leo lucha contra ella con cada gesto, con cada palabra, con cada acto en el que se empeña en dejar impronta. Su fuego lo impulsa a inmortalizar lo efímero, a resistirse a la idea de desaparecer sin haber marcado una huella. Esa resistencia, que puede interpretarse como egolatría, es en realidad un acto de desafío frente al tiempo, una lucha contra la disolución, una batalla épica por permanecer en la memoria de la creación. Otro aspecto que rara vez se aborda es el vínculo de su pecado con la generosidad. Leo puede parecer excesivamente centrado en sí mismo, pero su naturaleza solar lo convierte en un ser que irradia, que da, que entrega sin medida. El pecado está en su incapacidad de guardarse para sí, en la necesidad de mostrar, de compartir, de ofrecer su fuego incluso cuando nadie lo ha pedido. Esa urgencia puede llevarlo a ser invasivo, pero en el fondo es la manifestación de una entrega que no conoce límites, la incapacidad de apagar su luz incluso cuando corre el riesgo de consumir su propia energía. Su pecado, entonces, es también su sacrificio, no poder reservar su brillo, porque su esencia es darlo todo. En el plano de la épica interior, Leo carga con el exceso de dramatizar la existencia. Su vida no transcurre en lo llano, sino en lo elevado, en lo magnificado, en lo que se convierte en epopeya. Cada triunfo se siente como la conquista de un reino, cada caída como la pérdida de una guerra, cada amor como una fusión cósmica. Esta tendencia a vivirlo todo con intensidad desmedida puede parecer un pecado de exageración, pero es también la forma en que el cosmos lo ha dotado para inspirar. Porque lo que en otros sería un pequeño episodio, en Leo se transforma en relato mítico, en historia capaz de encender la imaginación de quienes lo rodean. Existe además un matiz sagrado en su aparente arrogancia. Cuando Leo se exalta a sí mismo, no lo hace solamente en nombre propio, sino como representante de la chispa solar que arde en todo ser vivo. Al colocarse en el centro, no solo busca atención, sino que invoca el símbolo del sol como corazón de la vida. Su pecado es no poder distinguir del todo entre su yo personal y el espíritu universal que lo habita, pero ese error lo convierte en canal de lo divino, en portavoz de la grandeza cósmica que late en cada ser humano. Lo que se interpreta como egocentrismo es, en el fondo, la confusión de un alma que lleva dentro de sí al astro rey y que no puede diferenciar dónde termina su ser y dónde comienza lo eterno. El pecado de Leo también se revela en su lucha con la humildad. No porque sea incapaz de ser humilde, sino porque su humildad adopta formas distintas. En lugar de rebajarse, su humildad se manifiesta en asumir el peso de la responsabilidad, en aceptar que debe ser guía, protector y fuente de luz. Es un pecado aparente porque no se arrodilla ni se oculta, pero en su firmeza hay una forma de servicio silencioso. Cada vez que brilla, carga con la carga de aquellos que necesitan orientación, cada vez que ruge lo hace no solo por sí mismo, sino por los que carecen de voz. Su exceso se convierte así en una forma de servicio colectivo, aunque a menudo el mundo solo perciba la superficie orgullosa. También hay un aspecto relacionado con su deseo incontrolable de autenticidad.
Leo peca de no saber ser falso, de no poder fingir una sonrisa que no siente, de no poder esconder lo que arde en su interior. Esta imposibilidad de adaptarse a lo que no vibra con él lo convierte en un signo que a veces parece demasiado contundente, demasiado intenso, demasiado honesto. Pero en esa crudeza se encuentra la semilla de su virtud, porque enseña a los demás que la grandeza se construye desde la transparencia, que el verdadero poder no surge de ocultarse, sino de mostrarse tal como uno es. En su relación con los demás, el pecado de Leo aparece en la necesidad de ser amado con la misma intensidad con la que ama. Su fuego exige reciprocidad, reclama devoción, pide una entrega que pocas veces encuentra. Este exceso puede parecer un defecto, pero es en realidad la expresión de un corazón que no se resigna a lo tibio. Su pecado es esperar demasiado, pero ese esperar demasiado es también el recordatorio de que el amor verdadero no se contenta con la mediocridad, de que la pasión y la lealtad merecen ser correspondidas con la misma fuerza. Astrológicamente, su pecado se conecta con la tensión entre el Sol y las casas del zodiaco. Allí donde Leo cae en el mapa natal, ilumina con tanta intensidad que a veces deslumbra y a veces abruma. Esa capacidad de encender es la misma que puede consumir, pero no se le otorgó para destruir, sino para transformar. El exceso de luz, que en apariencia es su condena, es también su misión, mostrar que incluso la sombra más densa puede ser disipada. En la narración épica de la existencia, el pecado de Leo se convierte en la prueba heroica que lo obliga a enfrentarse a su propio fuego. No es un castigo, es una forja. Cada vez que tropieza con su orgullo, aprende a refinarlo en dignidad, cada vez que se pierde en su vanidad, descubre la belleza de la autenticidad, cada vez que arde en exceso, entiende el valor de encender sin consumir. Y en ese viaje se revela su gloria, porque muestra al mundo que incluso el pecado puede ser el camino hacia la sabiduría, que incluso el exceso puede ser redimido como virtud. Leo, hijo del Sol, está destinado a cargar con la paradoja de su pecado. Es demasiado grande para ser comprendido del todo, demasiado luminoso para no generar sombra, demasiado intenso para pasar inadvertido. Pero es precisamente en esa paradoja donde habita su grandeza. Su pecado es no poder ser menos de lo que es, y en ese no poder reside la fuerza que lo convierte en eterno. Porque mientras otros se conforman con sobrevivir, Leo arde con la misión de recordar que la vida se hizo para ser vivida con grandeza, con pasión y con la certeza de que incluso el exceso puede convertirse en un canto a la gloria. El pecado de Leo es también la incapacidad de reducirse a lo ordinario, de aceptar la grisura de lo común sin intentar teñirla con los colores de su fuego. Es una insatisfacción constante con lo mediocre, un rechazo a lo que carece de brillo, un impulso incontrolable que lo empuja a convertir la existencia en un escenario de grandeza. Este impulso, que puede parecer desmesurado, no es otra cosa que la voz del Sol resonando en su interior, recordándole que su misión es transformar lo simple en majestuoso, lo cotidiano en extraordinario. Así, su pecado no es soberbia pura, sino la incapacidad de adaptarse a una vida sin magia, la condena de no poder conformarse con la sombra cuando su naturaleza es irradiar luz. Hay una raíz más profunda en este exceso. Leo peca de querer ser absoluto, de aspirar a la totalidad, de no tolerar fragmentos. Su fuego busca abarcarlo todo, porque percibe en sí mismo una chispa del todo universal. En esa búsqueda de completud a veces se pierde, porque intenta abarcar más de lo que un corazón humano puede sostener. Pero incluso en ese desborde se manifiesta una verdad cósmica: el alma leonina es demasiado grande para caber en los límites convencionales, y su pecado es precisamente el de haber recibido una fuerza que solo puede expresarse en exceso, nunca en tibieza. Otro aspecto que rara vez se considera es su relación con el silencio. Leo no puede callar por completo, porque su voz es extensión de su fuego, porque su rugido no es solamente suyo, sino del espíritu que lo gobierna. Sin embargo, cuando calla, su silencio es atronador, y su pecado puede ser la incapacidad de pasar inadvertido incluso en la ausencia. Es un ser condenado a dejar huella en todo lo que toca, incluso cuando intenta retirarse. Esta imposibilidad de disolverse, de fundirse sin marca, es a la vez una carga y una gloria, porque lo obliga a asumir siempre un rol protagónico, incluso cuando hubiera deseado descansar en las sombras. En la esfera de lo emocional, su pecado se expresa en la necesidad de ser correspondido con la misma intensidad con que entrega. Leo ama con un corazón solar, inagotable, desbordante, y espera lo mismo a cambio. Su pecado está en no conformarse con amores a medias, con lealtades tibias, con palabras sin fuego. Esta exigencia puede ser insoportable para quienes lo rodean, pero en ella reside la grandeza de su espíritu,
porque enseña a los demás que la pasión auténtica no se negocia, que la entrega verdadera no puede medirse en cálculos. Si su pecado es esperar demasiado, su virtud es elevar el amor y la amistad a niveles donde pocos se atreven a llegar. En la lucha interior, Leo enfrenta el peso de su propio brillo. El exceso de luz puede cegarlo y hacerle creer que lo controla todo, que todo gira en torno a él. Esa ilusión es parte de su pecado, pero también la prueba que lo conduce a la madurez espiritual. Porque solo cuando comprende que el sol no brilla para sí mismo, sino para dar vida a todo lo que lo rodea, logra transmutar su vanidad en servicio, su orgullo en liderazgo y su necesidad de reconocimiento en verdadera inspiración. La prueba es dura porque requiere que aprenda a compartir el escenario sin dejar de brillar, a aceptar que su fuego es un faro para guiar y no un arma para dominar. Astrológicamente, su pecado se manifiesta como un exceso de energía solar que necesita ser canalizada. Allí donde el sol reina, puede producir luz o quemar. La misma fuerza que ilumina también puede calcinar, y Leo oscila constantemente entre esos polos. Su tarea es aprender a medir la intensidad sin apagar la llama, a regular el calor sin traicionar su esencia. Este desafío es heroico porque nunca se resuelve del todo, es una batalla constante en la que cada día debe elegir si su fuego será hogar o incendio. En lo espiritual, Leo carga con el pecado de identificarse demasiado con el poder terrenal y olvidar que su verdadera misión es reflejo del poder cósmico. Puede creer que su grandeza reside en lo que conquista, en lo que muestra, en lo que obtiene, cuando en realidad su luz proviene de un principio eterno que lo trasciende. Su pecado no es solo egocentrismo, sino el olvido momentáneo de que su brillo es préstamo del universo. Sin embargo, esa misma tentación lo obliga a recordar, una y otra vez, que es canal de una energía mayor, que su fuego es símbolo del sol universal que nunca deja de dar. El pecado leonino es también la incapacidad de permanecer indiferente. No puede contemplar la injusticia sin alzar la voz, no puede ver la frialdad sin intentar encenderla, no puede aceptar un mundo sin gloria sin intentar devolverle el esplendor. Esto lo expone al dolor, porque no siempre recibe gratitud, porque a veces su rugido incomoda, porque su intensidad choca contra quienes prefieren la calma apagada. Pero incluso ese exceso, incluso ese impulso incontrolable, lo convierte en una figura épica, en un guerrero del espíritu que no sabe quedarse inmóvil ante la mediocridad. Su pecado más profundo es ser demasiado humano para su chispa divina, demasiado divino para su fragilidad humana. Vive en tensión constante entre la gloria que intuye y las limitaciones que lo contienen. Esa paradoja es su carga y su bendición, lo obliga a luchar eternamente contra sí mismo, pero en esa lucha se forja como héroe. Porque cada vez que cae en la trampa de su orgullo, se levanta con más dignidad, cada vez que arde en exceso, aprende a brillar con más claridad, cada vez que tropieza en su vanidad, descubre la grandeza de la autenticidad. En la epopeya cósmica, el pecado de Leo no es un castigo, sino la llave de su destino. Es la fuerza que lo impulsa a no conformarse, la chispa que lo mantiene en movimiento, la prueba que lo convierte en mito. Es la paradoja de quien nació para ser sol, nunca podrá apagarse, nunca podrá esconderse, nunca podrá fingir ser pequeño. Su pecado es ser demasiado para el mundo, y en ese exceso se encuentra la gloria que lo convierte en eterno. Porque mientras otros transitan la vida como un susurro, Leo la atraviesa como un rugido, y aunque ese rugido pueda incomodar, también es la melodía que recuerda a la humanidad que nació para la grandeza.